Taman Fuerte Lumera, taman Blanco, Cabarta puede kita observa también sa Menora. Pero como ya reporta inante, no hay más, este momento, no, base en observación. So ese adjacent building, ese adjacent building, pwede kita habla, safe ya se. Kay doon na makita mga umo tamirali. No sir, lang kay aquí na vista di amon para na Taisan, pwede kita observa partner Philip no ta umya el un lado también no de la beside de la Taisan kayo di No, pero tiyan do, tiyan naman do ka firewall. Tiene firewall pero to pwede ta mira umera man allá arriba. Kita indikasyon kay Baka si Umera, anil mismo na building the Love Disco ta sa Lekap. Mismo na Love Disco el umera ta sale que donde tan lampas ya gani allá mismo para na Taisan. Pero tayo man ta punti na rega, el momento puede manecer, puede kita mira el fuego aquí na fuerte para na Taisan, takiman después de aton mga personalized Bureau of Fire, también el otro agencia ta kita na ayudahan para puede también con este control aquí. Mas tiene firewall na pwede na observa, no tiene la umera, no siya lang, si Colayas se kay at kundi naman siyempre, way mas fuego, ta pwede na vista diya, pwede cubrir, pero ta no ta lang tayo umera, no, tamang fuerte, tanhina, ita fuerte ang sitwasyon. Imidya mo. Okay. Okay, si tiene también el mga bumbero, tiene ang pull out yan, no? Que donde anda también So, siguro que quiero decir, siya man pull out ya, either ya man pull out ya sila kay tamira sila no may danger, or yan dalang kalman refill. Doon sila sitwasyon, no? Kaya doon ang kamino inante kita, allá también mismo en Santa Cruz Camins, at pwede kita observa dos o tres para el bombero, no, tanque de water district, talla tan refill, y allí va también para aquí. Los demás, talla pa, los demás aquí también. So, la danza aquí, ayudahan sila, para pwede kita controlar totalmente con ese una building, total este más tiempo, pwede kita naipagayo totalmente controlar. Okay, Cap, we may not, it may not take too long, no, para kubre kita con ese, kay definitely, ay tani kita kay manwine up di aton coverage aron dito. Pero, tiyan ba, masin uno de ustedes allí, pwede hila bumbero, si, sa kalang kita kanila initial statement, no? Cosa ella official finding nila, si tiene man, no? Oh, si declare ba sila fire out? Derecho persona para mangkwento. So far, no pa formal declaration de fire out. Imidya mo. So far, no pa, no? No pa, dahil totalmente declaration. Por eso gusto kita, Kim pwede mangkwento aquí kay los demás que quiere man, kay hindi pa sila pwede dali declaration. Okay. O sir, si partner Jack, no? Baka tiene mas latest. Amo yung gani, oh, lamay rin kun partner Jack. Tiyan ba si partner Jack Radyo? A ver, standby daw tuli, Cap. Kay proba daw kita kun na partner Jack. Okay, partner Jack, talito. Imidya mo. Partner Jack. O di ba si partner Jack, no ay? Ya, pwede ba tukulumbra ko gwapura? Tali talyama pa. Siya ba kal radyo si Jack? Okay, so mga bisino sa okay Cap, biro otra vez contigo. Si partner Jack, no, tabi por manera para arreglar di suyo equipahe. Dahil lang kita kunele signal si okay. Baka talya kal na grupo ta bisita sa ka mga number Cap. Imidya mo. At kasi na los demás mga bumbero, tapi kura kayo gusta manera, no, para pwede también na dali ka nato mas reciente. Oh. El importante ahora, uwi kita deklarasyon na bumbero si fire out ya ba? O ay costa pa ba algún tiempo para declarar fire out con ese particular incidente li? All right. So mga bisinos, mientras ta prikura pa hila si Ka Frederick Atilano, no? Kung ken pwede entrevista li miembro del Bureau of Fire Protection. Otra vez, no? Quiere kami hacer recap con ustedes cosa sucede. Siguro mga mas o menos, mga que hora jing, mga alas 2 ya. Bakit may pakal alas 2 del tarde? Oh. So, precisamente, no, taki ka nato. Sabi kita, cosa es la más reciente con ese. Sir, ¿qué pa dito nombre, sir? Ese po to Jeffrey Lakay. Sir, Jeffrey Lakay. Sir, cosa mas reciente update sa pwede na publiko? As of now, tangkandak pa kita firefighting na second floor, tapi kura kita kay rumento yung arriba, kay manada kubikel mga rooms. Ese ta observa kita sa araw meron sa kota sa house. De los demás, mga foams, del Menorado el volume del radyo. Sa dentro na mga kwarto ali. dia din na second floor. 4,000 na mga poma mo sa Ang mga pom. May pakita del about del mga initial findings kasi ala di ba siya kita kuha na second floor ya sa prinsipyo pero may pakita panel por causa del quema. So naipadeklara fire out, Kap. May pa sir at ang kandak pa kita paano overhauling operation Okay. ara. All right. Overhauling pa. All right, pero initially FO Tulay, causal do sa this findings ali, could it be faulty wiring or some other reasons? Okay, so tapi ko talaga ano, repeat it ulit. El initial findings de ustedes ali FO Tulakay, cosa se faulty wiring ya ba tamen o tiene otro razón kaya causa ko na sa kema? As of now, may pakita initial findings regarding to the cause. As pakita mapreguntada kon el mga okupante aquí del Love House Discos te. Preguntahin na kita kung si cosa pasa before el quema or cosa le puede dejar. Cosa sucede before el sucede de quema. Tiene ba sir report que tiene kenya iri en ese incidente? Well, may man siguro. Gracias a Dios. So no hay injuries, no hay casualties. So, gracias, sir, no? So, Okay, thank you very much. No, figura pa kita observa aquí sobre con este incendio kasi, no? Kay mismo kita observa, doon hindi pa kasi sila pwede dali kwanta partner, no? Initial, kay por causa con este, ota observa gani na tapikura pa kasi sila mira arriba dentro, kay por causa din pa umera. Okay. Alright, kay si alin na Dios sa des lugar, oh. Si partner Jack, baka dyan ay mas resiente nyo, kaya doon tayo mga katambusisi adentro ng mga Tambusisi? Si, kaya kita bawat ang pwede observa ko nele. Okay, sige daw, a ver. Busisi Partner Jack, busisi yan tuli, pabor daw, dali di ka na. Sabi ko sa tabok, Okay. na niya. Kung sa sita man busisi ito, partner Jack, ver? Partner Jack? Ah. Philip, Si. Tambusisi daw. Sa yaliga, no, itagigani kita mismo na lugar, donde depende columbra ko dal mga compañero. So para dul totally fire out yaman, no? Pero el cosa lang kita observa que el arriba de este building, tiene pa taum ya paste. Eh, taki abajo el diaton mga del Bureau of Fires, posible di ilat, subi arriba para at least pwede check ya imira si cosas de ali arriba taum ya pa. Okay. Este, oh, ta pregunta dito pare nga ki partner Jack. Kung nakal grupo eno natin yan, ay katuni uno conoce. Akal grupo de mga yake na dislocated ani. Partner Jack, Yes, partner Philip. did you get the message? Amo pa lang tamen el uno del fire truck sa salia, posible pull out ya kel. Aquí afuera del No hay siguro monitor. Mga fire truck del Bureau of Fire y este el uno es salia. Man el diaton mga compañeros el del Bureau of Fire el dila mga host. Tambay kita aquí para lo menos Pero base na observación de ustedes, este lugar aquí chequear kita imponamente si tiene pa ba algún mga cuantos del mga brasa ya kita. Pero base na observación de ustedes, no hay makayot, no hay matanto. Hindi igual din antes sa Keltamira kita bien gresol umo. Mga tiempo este camino que hindi pa passable partner Philip, no. Oh, bien messy ka to, no? Ay no hay padali ko signal para este lugar aquí pwede pasa. Siyempre expected kita kay el mga miron ta kita también mira. Oh, speaking of Miron, tapo de kontrol ako neso sa fundamental diaton mga pulis. Kaya sabi to, sa Pandolo Bueno, kada vez tiyan kaya mga lo demás del mga Miron, tiyan mga malintensyon. Pakimodo kalore, partner Philip. Kada vez ba tiyan kema, los demás del mga Miron, pensaba to Miron lang, pero mga looters kalesos, no? So, ali, kontrolaw el mga pulis con el sitwasyon, hindi sila tapo de atraka cerca. Ronda, tayo pa lang on the parte el entrada pa on the Jollibee, tiyan mga pulis. Eh, taman man gani ko nakal parte checkpoint alya para hindi pwede entrar mga vehikulo. So, very good. So, ese Pero lang. pwede kita mira naka na medyo del camino el mga cosa pwede sila isali el refrigerator, generator, mga TV también akal karaoke y cuantos del mga este mga dila mga gamit no taki afuera. Y aquellos mga Sino naman siyempre umutasal eh. Fini siyempre umuta sa na ventana. Sí, allí pues está sale na ese ventana. Kay ese mga tiempo, kita fuerte el humo por causa kay Pero fuerte blanco también ya. el viento, no? Blanco el humo. Sala ese negro el humo este mga tiempo. Por causa del viento fuerte, por eso gani el del Bureau Fire mga fireman. Au i ko na sila subi pariba, no, para pwede gani mira kay este totally fire out ya ngayon. Okay. Pero naipa to contestar pregunta del dito pare nga kina studio. No sabi si tao ba to? Quemado kal pawi. Naipa to contesta cosa ta pregunta dito pare kenta kina studio ahora. Naipa to kato ni uno conoce aquel grupada ali kaya kaya mga dislocated. Media Mo. Dul nuay, pero May aquí enfrente conmigo, taki el mga chica babes. Azina. Naikat conoce ni Taki sila o paraw i Cristel de la Cara. Triste no. Sa siguro kay Okay, pero todo la cosa sila mga, sa siguro. mga cosa siya sa Likemaw, no? Siguro si Genevita Yakio. si Tao man kanato na ora. Sexy and seductive image of Davao City. Ang si oh, Davao City ah. Ba. Siguro, De Davao, mga se. chica babes, mga bonitilya, takina Aurelia paraw. De Davao daw so anyway, si Tamira man kanato na ora tao yung mga papapapa de. So baka pwede ma-reinforce luego. Bukay lang rason si Kulay man lusot. Sir, oh, so matambay lang kami kay may pamansalil mga del Bureau Fire, taki Si. pamansalil nila mga trucks. Akil uno ya sale, doon to si Iman Refill Bakel. Belgianiki, 1, 2, 3, 4, 5, hasta uno truck del Water District, aquí también, el 1, sa salía también. Si anay, el situation aquí, ay turn over yun kung di ato mga compañero niya. Si Kier available, si Jenny sila update. Jack, Jack. Edward Enriquez, 105.9 News FM, immediate mo. Barangay Imedia. Special coverage. Special coverage. Okay, thank you very much, Jack. Anyway, can on standby mga boys di aton, pwede ba atraka? Alina puerta mismo para pwede kita mira, kwan, pwede ba ka sa traka? Okay. Para okay, sige pa, atrasa pa, atraka pa. Para pwede kita mira si cosa si adentro, li. Total, may mamang puego. Okay, sige, entra. Okay, so mga bisinos, ta mira ustedes, no? Entra el compañero de Amon. Quién ba si Gino ba si? Tali ba? Okay. Para mira kita adentro. Ah, tiene, escalera se. Ah, escalera pa arriba. Onde ba liya ta? Onde ba se? Akal kita baila-baila. Media Mo. Second floor. Ah, so second floor hill. Okay, so alright. So alya na second floor, apenas kita entra li second floor. Na ese first floor ko sa man se. Ese ground floor. Wait, usa se ta kota tabla li oh. Live on stage. Salva. Ano? Ay, mira na kita siya. Live on stage, kabar ko sa weti. Kasi, oh, VIPs. Tiene la tabla bien. Hindi bien klaro, no? Ya, cuando, ya corta el, tiene problema live feed ato, no? Okay? O, sige. Jonathan, pabor daw, please do us the favor, no? Ano daw ko sa tabla li kay, ya corta. Okay. O, ese li afuera. Para pwede kita mira ko sa forma li adentro, no? O, sige, talya. A ver. O, ese, according to Hill, apenas daw kita entra, el left side ese subida, Hill, no? Subida. Okay. Live on stage, después wet, fabulous, cosa si massage, cosa? Talya, o. Cosa wet and fabulous models. Wow. Kus. Ha? El video okay? Cosa man? A ver, o si Capred ya lang. Si Capred ya lang mga bisino sa self favor kanaton para man-describe si Kilaya Sali. Cap! Si, kano si Cap? Si Diado Barcadas, si SF1 Garcia, no? Kaya doon, the weapon ito na Yamaha, kay enemies mo, ya figura. Backlighted Cap? Backlighted ele. Okay, si SF1 Garcia, no? Balikan natin Sino? kay arriba mismo, yan, ene, Okay. Ya para si sa enemy mo dali kanato na update because kita lari makaele lang yung pwede sa mineta. Okay, sir, kita lalari ba, sir? Kontrolya, duty lang kita mo, basura lang kita kay Mela. Basura, okay. Fire out ya. All right. So, kaya di sir, taman declare this formally, sir, kay fire out ya. Okay. Alright, sir, kung sa na siya pwede discovery arriba, onde ka posiblemente ya principal kema? Arriba si sir, arriba na siguro na VIP room. Okay. Okay. Kasal causa, sir? May pa kami sir, kanya man investigador. Ah. Pero kanya, fire out ya, kontrolya kaya arriba. Ano, pero lang kami. Este cosa si Kotaro, kasuko ka pa kayo. Kanya lang sir, kalor ya lang del fuego. Siyempre si kalor. Kasi lumera, kasi siyempre gil na pugon. Di mas kini may fuego, pero nasa talya pa. Ah, gusto eh. So, na yung ma-danger, sir, kay mangkalayat pa, sir. Kaya hindi na pa niya magkalayan sir, kay confine sir fuego. Sige, sir. At least fire out yan, no? So, more or less, mga unora. More mas di unora. Mas yung oras. Di? Okay. Okay. Una dito ito. Rizalino. Rizalino Garcia. No? Okay po, Rizalino Garcia. Diyan ka natin sa panong statement kay Mayroon sa Partner Philip. Okay. Thank you very much, ha, Fireman Garcia. Yes, amo kaya no, obserbahan kita kike amo kaya dahil sa subukan kalorya lang pero si question de la agua, de la kwan, fuego, de Kap. masita sa pasamalinga sa. Kasi, kaya ang resuelyo subi arriba o hindi pwede? Si mandalang man man yung arriba, pati mo busisi pwede eh. Sida. Oh. Sabi Kamera na. Dali kita respeto kay doon pwede kita tapos, obserbahan nato. Pero siguro pa man, yung sila si Claro pwede kita miran. Okay, pwede. Pero kita, naimok ko sa mga siguro. Si hindi agwanta, di abaha uli. Siguro kayo doon. Siguro. Sige, okay. Umaya kay este baka pwede pa ustedes pisali ko sa depe kemaw ya kalekel, no? So anyway, mga bisinos, so, tiyan pakap. So parece lang, no? Siguro, si Kosa man, mo kailan di aton mga mas resiente kay doon ni Way Patarda, si SFO 1 Rizalino Garcia. Mga kwanto ora daw? Mas de una ora daw? Yes, mas de una hora la ya un curigane dentro del mismo building, pero at least después de todo, ya controla y no hay más cosa malingasa aquí dentro kay el cosa umera ta puede sila saber sobre kung ano lang este, no? Como una caloria lang se, pero fuego no hay más sila cosa puede nota adentro, partner Philip. Okay. Más reciente directamente aquí na Love House Disco Pub en KTV Bar junto con el entero tropa del Barangay Imedia. Cap Frederico Dilano, E105.9 News FM, Imedia mo. Alright. Thank you very much, Cap. At teka di mio alalay aki o. Por demás siya katete, no? Kusa-kusa el request, no? Tamang-tamang focus kung nakil karatula ya. Kusa ba gayon? May na si pwede o kay kwan ya aura o yak kemaya. Na sorry lang, aquellos mga quien siguro tiene appointment era para luego de noche. Depe, no sé ko sa klase de embusteria siya engancha ko ng mga esposa para pwede lang kami na. Na sorry lang kayo, kaya kemaya, no? El de ustedes rendezvous, okay? Uy, new sexy and seductive image of Davao City. Uy na, alya si kanal ko, no? De alya pa si ko nakadiamon idol di ka na al, no? Ete o si Mayor Duterte. Mga dayaw galestos, no? Okay, mga bisinos, with that, no? At least, ya pwede kami kumpli con el cubrida, con este incendio que ocurri más o menos mga shortly before 2 o'clock and then antes, no? Ya pwede kami cubrir y hace pasar la mga necesario información con todo con ustedes para el información también de ustedes, no? Kay considerando Sábado Gloria kita ahora mga bisino, sabi kita, el imedia lang el uno del mga estasyon de radio y estasyon de televisión que on air. Este mga tiempo, no? Kay sabi kita muy bien, holiday, mucho de ustedes salita, descansa por causa del mga actividades del pasado Semana Santa. So we would like to thank all of you, no, for being with us for more than 1 hour. Aquí na special coverage de amon, of course. Kaya kami rin di las gracias con el mga reporters de aton. Kaya man junto-junto ka naton allá afuera, ken mo se tali. Tali kanda Cap Frederick Atilano, si Jonathan Halon, Eli Dumabog, si Gino Franco Torres, RV Del Rosario, y también si Jonathan Halon, ya mencioné kita si Jack Edward Enriquez, si Joseph Sosobrado. Y como siempre mga vecinos, en calor también del diamond mga compañero gina studio, no? Taki si Jean Estiliote, ken ke botali Jing? Si Mark, si Chief, oh, taki, no? Oh, si Chief Eli Disecan na FM también antes mga vecinos, STOL number 2. Number 2 killer del mention. Oh, so ele kailan na natin ta man na programa niya na FM, no? Si Mr. JB Sastre. Kira di si Rese na Ingles ese, Mr. JB Taylor. Oh, Sastrero, Taylor man ese na Ingles. Diba? Alright, so con la supervision también mga vecinos del diamond na overall head del News and Program Department, si Mr. GIL Climaco, el number one killer.